ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, in dein Herr. Komm. Heute Abend möchte ich über zwei Geister sprechen. Ce soir, j'aimerais parler de deux esprits. Und der erste ist der Geist des Lebens Le premier, c'est l'esprit de vie, und der andere ist der Geist des Todes. et l'autre, c'est l'esprit de mort. Leben ist ein Geist. La vie, c'est un esprit. Gott hat sein Geist, ein Hauch in den Menschen reingeblasen. Dieu a sa vie, il a soufflé son souffle dans l'humain. Das Leben kannst du nicht berühren. La vie, tu ne peux pas la toucher. Du kannst die Formen berühren von einem Mensch, Tu peux toucher le contour d'un humain, aber das Leben ist Geist. mais la vie, c'est un esprit. Und der Tod Et la mort, ist auch ein Geist. c'est aussi un esprit. Das Leben ist ein Geschenk Gottes. La vie, c'est un cadeau de Dieu. Und der Tod ist eine Waffe vom Teufel. Et la mort, c'est une arme de l'ennemi. Und Gott hat diesen Tod besiegt für uns. Et Dieu a vaincu la mort pour nous. Aber dieser Tod gibt es. Mais cette mort existe. Ich werde heute Abend ein bisschen von der Bibel erzählen Ce soir, je vais un peu parler de la Bible und werde so Sachen erzählen. et je vais raconter des choses. Vor einiger Zeit, Il y a plusieurs années, wir hatten einen Mann in unserer Gemeinde, on avait un homme dans notre église habe ich jahrelang betreut. que j'avais suivi pendant des années. Er kam von der Drogenszene Il venait du milieu de la drogue und dann ist er mal wieder rückfällig geworden. et après il a rechuté. Und er hatte Überdosis genommen. Et il a fait une surdose. Und er ist ins Koma gefallen. Il est tombé dans le coma. Sein Bruder hat ihn gefunden. Son frère l'a trouvé. Er kam ins Krankenhaus Il est allé à l'hôpital und es hat gar nicht gut ausgesehen. et le pronostic n'était pas bon. Und dann der andere Tag haben die Nieren versagt. Le jour d'après, les reins ont défailli. Er kam an die Maschine Donc on l'a mis sous dialyse. und dann haben wir eine andere Maschine für die Leber und er kam an eine Maschine der andere, ein Organ nach dem anderen hat versagt. Et un organe après l'autre a défailli et on l'a mis à une machine après l'autre en fait. Und er war im Koma. Et il était dans le coma. Und die Ärzte haben nicht mehr viel Hoffnung gehabt. Et les médecins n'avaient plus d'espoir. Und sie haben mir das gesagt. Et ils m'ont dit ça. Ich sagte, ja, okay. Je dis oui, ok. Ich weiß noch, dass meine Frau dann der andere Tag gesagt hat, Je sais encore que mon épouse disait le jour d'après, Piero, gehst du nicht hin? Pierrot, est-ce que tu n'y vas pas? Der wird sterben. Il va mourir. Du bist wieder so spät. Tu es de nouveau trop tard. Ich sag, du, Gott hat mir nichts gesagt. Je dis non, bah, Dieu m'a rien dit. Der Tag drauf Le jour d'après, war ich im Gebet j'étais en prière und ich hatte Vision. et j'avais une vision. Und ich sah diesen Mann liegen. Et je voyais cet homme couché Und ich sah, dass das Leben rausgegangen war und war über ihm. et je voyais que la vie était sortie de lui et était au-dessus de lui. Der Geist des Lebens. L'esprit de vie. Und ich sagte, Herr, warum zeigst du mir das? Et je disais, Seigneur, pourquoi tu me montres ça? Und der Herr sagt, Piero, ich gebe dir Autorität, das Leben wieder zurückzurufen oder es gehen zu lassen. Et il me disait, Pierrot, je te donne l'autorité soit de faire revenir la vie en lui ou de la faire monter. Und da ich viele Jahre diesen Mann betreut habe, Et donc là, je connaissais très bien cet homme, je l'avais suivi pendant des années. er war wiedergeboren Il était né de nouveau, und ich wusste, er ist errettet. je savais qu'il était sauvé. Und vielleicht wäre es sogar besser gewesen, dass er gehen darf. Et ça aurait peut-être même été mieux qu'il aille au ciel. Aber ich habe seinen Bruder angerufen. Mais j'ai téléphoné à son frère. Und das ist ein gläubiger, tiefgläubiger Mann. Et c'est un homme croyant depuis longtemps. Und ich habe ihm gesagt, hör zu, das ist die Situation. Et je lui ai expliqué la situation. Ich rufe ihn zurück, nur wenn du das willst und die Verantwortung nimmst. Je lui ai dit, écoute, je fais revenir la vie en lui seulement si toi tu l'autorises, si toi tu prends la responsabilité. Weil ich weiß, er wird zum Herrn gehen. Parce que je sais que de toute façon, il irait chez le Seigneur. Und er sagt sofort, nein, Piero, du musst ihn zurückholen. Et il disait tout de suite, non, non, Pierrot, il faut que tu le recherches. Ich sage, okay, in einer Stunde treffen wir uns im Krankenhaus. Je dis, ok, dans 1 heure, on se retrouve à l'hôpital.
Ich war dort, er auch. J'étais là-bas, lui aussi. Wir gehen in die Intensivstation rein. Donc on va au service des soins intensifs. Die ganze Familie ist draußen gesessen, die durfte nicht rein. Toute la famille était assise dehors, ils n'avaient pas le droit de rentrer. Der Bruder als einziger und ich als Pfarrer durfte reingehen. Et seul le frère et moi, on avait le droit de rentrer. Ich als Pfarrer. Moi, en tant que pasteur. Ich bin kein normaler Mensch. Okay. Und ich ging rein Je suis allée dedans und es hat schlimm ausgesehen. et le pronostic n'était pas bon. Ich habe ihn fast nicht mehr erkannt. Je l'ai presque pas reconnu. Der war aufgeblasen. Il était gonflé, Maschine überall, des machines partout. keine Reaktion, tiefen Kummer. Il était profondément dans le coma, plus aucune réaction. Und ich sah sein Geist über ihm, er war schon draußen vom Körper. Et je voyais déjà que son esprit était en dehors de son corps. Dann habe ich nur gesagt, Geist des Lebens, komm wieder zurück. Et j'ai juste dit, esprit de vie, reviens dans ce corps. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Und ich habe dem Bruder gesagt, wir können wieder gehen. Et j'ai dit au frère, on peut de nouveau partir maintenant. Er guckte mich so an. Il me regarde comme ça. Und ich sagte, ja, wir können gehen. Et je dis, oui, oui, on peut aller. Ich habe meinen Job gemacht. Moi, j'ai fait mon travail. Ein paar Stunden später Quelques heures après, kommt dieser Mann zurück auf sich. Donc- Wieder wach. donc cet homme se réveille alors. Ich mach's kurz. Ich Je- glaube, je 2, kurz. 3 Wochen später kam er vom Krankenhaus raus, 2-3 semaines plus tard, il est sorti de l'hôpital. hat nichts behalten. Donc, il n'avait aucun séquelles. Wisst ihr, was am schönsten war? Et vous savez ce qui est le plus beau? Ich habe ihn dann 3 Wochen später getroffen 3 semaines après, je l'ai rencontré und er erzählte mir, et il me racontait dass er mich gesehen hat, reinkommen mit seinem Bruder. qu'il m'a vu entrer à l'hôpital avec son frère. Und er hat gesehen, wie ich gebetet habe. Il a vu comme j'ai prié Er hat alles gehört et il a tout entendu. und hat mir alles erzählt. Et il m'a tout raconté. Obwohl schon der Geist des Lebens schon draußen war von ihm. Malgré que son corps, la vie était déjà sortie de son corps. Und ich weiß, es gibt einen Geist des Lebens. Et je sais qu'il existe un esprit de vie. Und wenn er in dir ist, oder er ist in dir, weil du da sitzt, Il est en toi parce que tu es assis là. es gibt den Geist des Lebens. Il y a un esprit de vie. Und so gibt es auch einen Geist des Et Todes. comme ça, il y a aussi un esprit de mort. Und viele Leute spüren diesen Geist des Todes. Et beaucoup de gens sentent cet esprit de mort. Mein Nachbar auf der anderen Seite Mon voisin de l'autre côté, ist vor einiger Zeit gestorben il est déjà décédé depuis un temps. und es war gar kein Christ. C'était pas un chrétien du tout. Und dann, so ein paar Wochen nach seinem Tod, Plusieurs semaines après son décès, hat die Frau von ihm mit meiner Frau gesprochen. sa femme et mon épouse, ils ont discuté ensemble. Und sie hat ihr Herz aufgemacht, sie hat geweint auf der Straße. Et elle avait pleuré sur la route et elle a ouvert le cœur à mon épouse. Und sagte, mein Mann ist so schrecklich gestorben. Et elle disait, mon mari a une mort tellement terrible. Es hat Stunden gedauert. Ça a duré des heures. Er hat geschrien. Il a hurlé. Er hat den Teufel Il gesehen. a vu le diable. Er hat die Dämonen Il a gesehen. vu les démons. Die ganze Familie von da. Toute la famille était là. Wir haben alle gebetet, dass er sterben kann. On a tous prié pour qu'il puisse mourir. Stundenlang hat er gekämpft im Geist des Todes. Pendant des heures, il a combattu avec l'esprit de mort. Der Geist des Todes war da L'esprit de mort était là und hat ihn abgeholt. et il l'a cherché. Ich will jetzt mal gleich eine andere Geschichte erzählen. Je veux tout de suite vous raconter une autre histoire. Wir haben eine Frau in unserer Gemeinde gehabt On avait une femme de notre église und deren ihr Zeugnis hat mein Herz total berührt. et son témoignage m'a beaucoup touché, a beaucoup touché mon cœur. Sie war mit ihrem Mann auf einer christlichen Freizeit. Elle était avec son mari sur un séminaire comme ça, chrétien. Sie hat gesagt, die haben dort Mittag gegessen. Là-bas, à midi, ils ont mangé ensemble. Dann hat sie gesagt, mit ihrem Mann will sie noch einen Spaziergang machen. Et elle a dit après, avec son mari, elle voulait encore se promener un peu. Da war so ganz kurz 80 Jahre. Il était à peu près 80 ans. Und sie sind ein bisschen den Berg hochgelaufen. Et ils ont fait une promenade, ils ont monté la montagne. Und 200-300 Meter vom Haus weg bricht der Mann zusammen. Et à 200 mètres à peu près de la maison, le mari s'écroule. Fällt auf den Boden, Il tombe par terre, hebt so das Herz. il s'appuie sur son cœur, comme ça. Und seine Frau sagt, ich renn schnell runter, einen Notarzt rufen. Et son épouse dit, vite, je cours à la maison, je cherche un médecin.
Und er sagt, nein, Et il dit non, bleib hier. reste là. Siehst du nicht? Tu vois pas? Jesus steht hier. Jésus est là. Jesus steht hier Jésus est là debout. und er strahlt Et il rayonne. und macht die Augen zu. Il ferme les yeux. Dieser Unterschied. Ça, c'est une différence. Es ist nicht der Geist des Todes, sondern Jesus hat ihn abgeholt. C'est pas l'esprit de mort, mais c'est Jésus qui l'a cherché. Und ich durfte ab und zu dabei sein, Et de temps en temps, j'avais le droit d'être avec wenn Leute sterben. quand les gens meurent. Und ich habe öfters gesehen, Et j'ai souvent vu wie der Raum voller Herrlichkeit Gottes war. comme la pièce était remplie de la gloire de Dieu. Es ist so, wie der Raum hell geworden wäre. C'est comme si la pièce s'était éclairée Und sie sind weggegangen. et ils sont partis. Gott hat sie geholt. Dieu les a cherchés. Der Geist des Lebens ist zurückgekommen. Die Bibel sagt, Gott verlangt, der Geist wieder in dich reingeblasen hat, reingehaucht hat, verlangt er zurück. Dieu dit que cet esprit de vie qu'il avait soufflé en toi, il le recherche de nouveau à ce moment-là. Aber es gibt auch einen Geist des Todes. Mais il y a aussi un esprit de mort. Und der Geist des Todes Et l'esprit de mort ist manchmal verantwortlich, dass Leute zu Gott kommen. est peut parfois responsable que les gens viennent à Dieu. Ich erzähle euch jetzt eine Geschichte, wo ich immer schmunzeln muss. Je vous raconte maintenant une histoire où je souris un peu. Eine Frau, wo ich gar nicht so weit gewohnt habe von ihr, Une femme qui n'habitait pas trop loin de chez moi. kam immer in der Hauskreis, immer in die Gemeinde. Elle venait toujours à l'église, toujours dans notre groupe de maison. Eine ganz treue Schwester. Une sœur très très fidèle. Es ist immer noch bei uns in der Elle Gemeinde. est toujours encore à l'église chez nous. Und sie hat einen Mann gehabt, Elle avait un mari, einen Beamter, un fonctionnaire, schon mit höherer Stufe. plus haut niveau. Und der Mann hat nur ein Problem gehabt. L'homme n'avait qu'un problème. Er hat einen Feind gehabt. Il avait un ennemi Und das war ich. et c'était moi. Der hat mich nicht gemocht. Il ne m'aimait pas du tout. Seine Frau hat so viel von der Taube, von Jesus erzählt, Son épouse parlait tellement de l'église, de la Taube, von Piero. de Pierrot. Und wie mehr sie erzählt hat, Et plus elle racontait, wie mehr hat er dicke Hals bekommen gegen mich. plus il était fâché contre moi. Er war richtig so mein Feind. Et il était vraiment mon ennemi. Und dann eine Nacht oder spät abends um 12 Mais une fois, une nuit, vers les 12 heures, bekommt er schreckliche Herzschmerzen. il reçoit mal au cœur. Und der Arzt sagt sofort ins Krankenhaus. Et le médecin l'a tout de suite envoyé à l'hôpital. Voulez l'envoyer. Voulait l'envoyer à l'hôpital. Und da hat dann, der Mann hat etwas gehabt, er hatte Panik gehabt vom Krankenhaus und eine Panik von Spritze. Et en fait, cet homme avait une peur terrible des piqûres et de l'hôpital. Und wollte auf keinen Fall hingehen. Il voulait en aucun cas y aller. Aber er spürte diesen Tod. Mais il sentait cette mort. Und die Frau hat gesagt, weißt du, ich habe Verantwortung. Et son épouse disait, tu sais, moi je suis responsable. Ich hole jetzt den Krankenwagen Maintenant je cherche l'ambulance oder ich rufe den Piero. ou j'appelle Pierrot. Wisst ihr, was er gesagt hat? Vous savez ce qu'il a dit? Ruf den Piero. Appelle Pierrot. Und ich kam hin Et j'y suis allée. und er lag da, Il était là couché, seine Augen voller Panik. ses yeux pleins de panique. Und er spürte den Tod. Et il sentait la mort. Er wusste, was kommt. Et il savait ce qu'il allait arriver. Ich schaute ihn an. Je le regardais. Kann ich für dich beten? Est-ce que je peux prier pour toi? Ja. Oui. Hand aufgelegt. J'ai imposé la main. Tod, du gehst weg von diesem Mann. Mort, tu t'en vas de cet homme. Er gehört nicht dir. Il ne t'appartient pas. Du gehst jetzt weg von ihm. Tu le quittes maintenant. Wow, ging schon besser. Dann fragte ich, möchtest du Jesus Christus als Erlöser haben? Alors je lui demandais, est-ce que tu veux avoir Jésus comme ton sauveur? Und er sagte ja. Il disait oui. Und da haben wir gebetet. Et on a prié. Er hat noch 10 oder 12 Jahre gelebt. Après ça, il a encore vécu 10, 12 ans. Und es war einer meiner größten Fans. Et c'était un de mes plus grands fans. Er hat die Konfrontation mit dem Tod gebraucht. Il avait eu besoin de cette confrontation avec la mort, Von Angst, de peur, um das Leben zu bekommen. pour recevoir la vie. Viele Menschen Beaucoup de personnes, haben diese Konfrontation mit dem Todesgeist. ils ont comme ça cette confrontation avec l'esprit de mort Und sie wissen ganz genau. et ils savent très bien, Und sie spüren manchmal sogar diesen Tod. ils sentent même parfois cette mort. Und das ist eine Panik da. Et il y a une panique qui est en eux.
Wir sind Träger des Lebens Gottes. Nous sommes porteurs de la vie de Dieu. Und weißt du, wenn jemand diese Todesängste hat, Et tu sais, si quelqu'un a ces peur de cette mort, dann weiß er ganz genau, du hast die Gegengift. et il sait très bien que toi, tu as l'antidote. Ich habe in Frankreich eine Evangelisation gemacht. Moi, en France, j'avais fait une évangélisation. Ich fing kaum an zu predigen. Je commençais à peine à prêcher. War ein Mann in der zweiten Reihe. Il y avait quelqu'un dans la deuxième rangée. Fängt an zu schreien. Quelqu'un commence à crier. Seine Augen haben sich ganz verdreht. Ses yeux étaient complètement retournés. Und er schreit, ich bin verdammt, ich werde in die Hölle gehen. Et il criait, je suis condamné, je vais aller en enfer. Und ich wusste, was es ist. Et je savais ce que c'était. Der Geist des Todes. L'esprit de mort. Der Geist des Todes. L'esprit de mort. Du musst wissen, Il faut que tu saches, zwischen dem Geist des Lebens und dem Geist des Todes gibt es eine Konfrontation. entre l'esprit de mort et l'esprit de vie, il y a une Und sie confrontation. wird immer stärker werden. Et elle va toujours devenir de plus en plus fort. Immer stärker werden. Plus en plus fort. Wir Christen, Nous, les chrétiens, wiedergeborene Christen, nés de nouveau, wir werden diesen Tod konfrontieren müssen. il faudra que nous confrontions cette mort. Weil dieser Tod wird uns konfrontieren. Parce que la mort va nous confronter. Ich möchte heute Abend ein bisschen sprechen. Ce soir, j'aimerais en parler. Es ist normal. Mais c'est normal. Ich erzähle dir einfach so Geschichte. Je te raconte simplement une histoire. Vor einige Jahre, Il y a plusieurs années, meine zweite Tochter ma deuxième fille, hat Hirnentzündung bekommen. elle avait une inflammation des méninges. Keine Hirnhautentzündung, sondern Hirnentzündung. Pas une inflammation de l'enveloppe du cerveau, mais du cerveau. Und sie kam ins Krankenhaus. Et elle est allée à l'hôpital. Und sie war im Koma, Elle était dans le coma, tief im Koma. un coma très profond. Und die Ärzte haben nur gesagt, Les médecins ont juste se dit, wenn sie sterben würde in der Nacht, schicken wir die Polizei. si elle mourait cette nuit, on vous envoie la police. Und das war am Ostern. Et ça, c'était à Pâques. Und Ostermontag war ich zu Hause. Et le lundi de Pâques, j'étais à la maison. Ich glaube, nur Vater und Mutter, wie Kinder haben, können das nachvollziehen. Je crois que seulement les papas et les mamans peuvent maintenant comprendre ça. Wenn dein Kind am Sterben ist, Quand ton enfant est en train de mourir du kannst nichts machen. et tu ne peux rien faire. Und das war dieser Ostermontag. Et ça, c'était ce lundi de Pâques. Und ich ging in dieses Zimmer, wo sie normalerweise gewohnt hat. Et j'allais dans cette chambre où normalement elle habitait. Und ich saß mich in dieses Zimmer hinein und wollte beten. Et j'étais là dans cette chambre et je voulais prier. Und ich habe einen Tag gefastet und gebetet. Et un jour avant, j'avais prié et jeûné. Und plötzlich spürte ich diesen Todesgeist. Et tout d'un coup, je sentais cet esprit de mort. Er war im Zimmer. Il était dans la chambre. Ich spürte diesen Tod. Je sentais cette mort. Und er hat mit mir gesprochen. Et il m'a parlé. Weißt du, was er mal gesagt hat? Tu sais ce qu'il m'a dit? Was machst du mit ihren Kleidern, wenn sie tot ist? Qu'est-ce que tu fais avec ses habits quand elle est morte? Was machst du mit den Spielsachen? Qu'est-ce que tu fais avec les jouets? Was machst du mit ihren Möbeln? Qu'est-ce que tu fais avec ces meubles? Wirst du sie wegschmeißen oder behalten? Tu les jettes ou tu les gardes? Und ich spürte, das sind meine Gedanken gegangen. Et je sentais que c'était allé dans mes pensées. Und ich spürte diesen Tod, wie da war. Et je sentais cette mort qui était là. Und stundenlang spürte ich diesen Tod, wie da ist. Et pendant des heures, je sentais cette mort qui était là. Er war im Zimmer drin. Elle était là dans la chambre. Und ich habe einfach nichts anderes gemacht als gebetet. J'ai rien fait d'autre que de prier, Gebetet. que j'ai prié. Und eine ganze Weile Et après un long moment, hatte ich eine Vision. j'avais une vision. Ich sah Jesus J'ai vu Jésus und hatte meine kleine Tochter auf dem Arm. et il avait comme ça ma petite fille dans les bras. Und er schaut mich an Et il me regarde. und sagt, Piero, Il dit, Pierrot, willst du sie zurückhaben? est-ce que tu la veux de nouveau? Ich sag, ja. Je dis oui. Er sagt, okay, ich gebe sie dir wieder. Il dit, ok, je te la rends. Ich mach's kurz. J'écoute. 3 Tage später sind wir in Urlaub nach Österreich gefahren. 3 jours après, on est allé en vacances en Autriche. Die Ärzte haben gesagt, das kann man nicht machen. Les médecins ont dit, ça, on peut pas le faire. Sie ist aufgewacht. Elle s'est réveillée. Sie hat keine Nebenwirkung gehabt. Elle n'avait aucune séquelle. Und da in Österreich hat ein ganz großes Teil meiner Dienst, das war in Pertisau, angefangen. Et là, en Autriche, un gros bout de mon ministère, là, avait commencé. Diese Konfrontation mit dem Tod Cette confrontation avec la mort hat mich in eine andere Stufe reingebracht. m'avait ramené à un autre niveau. Und ich möchte etwas sagen, Et je veux te dire,
wenn du geistlich wachsen wirst, Quand tu vas croître spirituellement, wenn du in das Prophetische gehst, quand tu vas dans le prophétique, dann wirst du in deinem Leben mit diesem Tod konfrontiert werden. tu vas être confronté avec cette mort. Es ist ein Geist. C'est un esprit. Kennt deine Gedanken, Il peut aller dans tes pensées, deine Gefühle dans tes sentiments. und sogar körperlich dich angreifen. Il peut même t'attaquer corporellement. Und dies ist ein Geist. Et ça, c'est un esprit. Und dieser Geist, der hasst die Propheten. Et cet esprit hait les prophètes. Weil Propheten das Leben Gottes bringen werden. Parce que les prophètes vont amener la vie de Dieu. Und der Geist des Todes hasst Propheten. Et l'esprit de mort hait les prophètes. Wenn du den Geist des Todes mal spürst, Si tu sens une fois l'esprit de mort sagt Gott, es wird langsam gut. et tu diras Dieu, ça commence à devenir bon, Langsam wird es interessant. lentement, c'est intéressant. Eine Nacht, Une nuit, es war 2, 3 morgens, il était 2h, 3h. war ich Du plötzlich matin? wach. Tout d'un coup, j'étais réveillée Und ich denke, okay, geht mal halt auf die Toilette. et je disais, ok, bah, je vais aux toilettes. Ich gehe in die Toilette rein. Je rentre dans les toilettes. Ich denke an nichts. Je pense à rien. Und meine Frau sitzt auf der Toilette, Ma femme était sur les toilettes, hängt an der Wand und sie ist tot. penchée contre le mur, elle était morte. Ich war da an der Wand, Elle était là, adossée au mur, ganz steif. complètement raide déjà. Und ich denke, die bist tot. Et je disais, mais elle est morte. Und sofort der eine Reflex. Et tout de suite, le premier réflexe, Ich schreite tot an, ich sage, du gehst raus von ihr. et j'ai crié, j'ai parlé à la mort, et j'ai dit, mort, tu sors d'elle. Es dauerte 10 Sekunden, Ça durait 10 secondes, war sie zurück. elle était de nouveau là. Und sagte mir, es war schon weg vom Körper. Et elle disait, j'étais déjà sortie de mon corps. Warum lässt Gott so Sachen zu? Pourquoi est-ce que Dieu autorise ce genre de choses? Dass wir lernen, der Geist des Todes zu konfrontieren. Pour qu'on apprenne à confronter l'esprit de mort. Ich werde den Geist des Todes öfters in meinem Leben konfrontieren. Je vais souvent confronter l'esprit de mort dans ma vie. Weil der Tod ist ein Geist, will ich ehrlich bin, ich hasse ihn. Et l'esprit, parce que l'esprit de mort, c'est un esprit, et pour être honnête, je hais cet esprit-là. Es ist der Feind Gottes. C'est l'ennemi de Dieu. Macht so viel kaputt, Il casse tellement de choses, auch bei Christen, aussi chez les chrétiens, bei geistlichen Leitern, chez les leaders bei spirituels, treuen Menschen, chez des gens très fidèles, bei Frauen Chez les tötet femmes. er das Baby im Bauch drin. qui tuent les enfants dans le ventre. Ich hasse dieser Geist des Todes. Je hais cet esprit de Und mort, ich werde ihn et konfrontieren. je vais le confronter. Ich will ihn Je konfrontieren. vais le confronter. Und ich möchte gern diese Salbung Et j'aimerais bien cette onction des Lebens de la vie, weitergeben. la transmettre. Ich möchte gern sagen, hör zu, Gott möchte dir Leben schenken. J'aimerais dire, écoute, Dieu veut offrir la vie. Die meisten Christen, sie überleben. La majorité des chrétiens survivent. Und wenn sie lang genug überlebt haben, Et quand ils ont survécu assez longtemps, dann werden sie religiös, alors ils deviennent religieux. weil sie die Kraft Gottes nicht kennenlernen. Parce qu'ils apprennent pas à connaître la puissance de Dieu. Und Gott möchte diese Kraft des Lebens geben. Et Dieu veut donner la puissance de la vie. Und jetzt werde ich anfangen zu erzählen von einem Mann in der Bibel, Et maintenant, je vais commencer à parler d'un homme de la Bible der wie der Geist des Todes kennengelernt hat. qui a appris à connaître l'esprit de mort. Und der Geist des Todes ist gekommen. Et l'esprit de mort est venu. Und es war ein wunderbarer Mann Et Gottes. c'était un homme merveilleux de Und Dieu. es war ein Kämpfer Et Gottes. c'était un combattant de Dieu. Und er hat dieser Geist des Todes kennengelernt. Et il a appris à connaître cet esprit de mort. Und ich kann nicht euch das lesen vom, die kennt ihr wahrscheinlich, den Psalm des Todes vom Psalm 22. Vous connaissez sans doute cet esprit de mort du psaume 22. Und ich werde einfach Verse vorlesen. Je sais. Und da fängt er an, mein Gott, warum hast du mich verlassen? Il commence, mon Dieu, pourquoi tu m'as abandonné? Du bist fern von meiner Rettung Tu es loin de mon salut und von den Worten meines Gestöhns. et des mots de ma souffrance. Mein Gott, ich rufe bei Tag und du antwortest nicht. Je t'appelle tout le jour et tu ne me réponds pas. Und in der Nacht finde ich keine Ruhe. Et la nuit, je ne trouve pas de repos. Doch du bist heilig und du wohnst unter dem Lobpreis deines Volkes. Mais tu es saint et tu vis au milieu des louanges de tes Sie anges. schrien zu mir und sie würde gerettet. Ils ont crié à moi, ils ont été sauvés. Aber ich Mais moi, bin ein Wurm, je suis un ver, kein Mensch, pas un humain, ein Spott der Leute und verachtet vom Volk. un rien du tout, et je suis rejeté du peuple.
Und dann geht es ihm immer schlechter. Alors il va de pire en pire. David, dieser Kämpfer Gottes, David, c'est ce combattant de Dieu, der wie so viel Glaube gehabt hat, celui qui avait eu tellement de foi, der wie so viel proklamiert hat. celui qui avait tellement proclamé. Er proklamiert nicht mehr. Il proclame plus. Er sagt, ich bin ein Wurm. Il dit, je suis un ver, Ich habe keine Kraft mehr. j'ai plus de force. Und plötzlich fängt er an, Visionen zu Et tout haben. d'un coup, il va avoir des visions. Und was sieht er? Et qu'est-ce qu'il voit? Viele Stiere haben mich umgeben. Beaucoup de taureaux m'ont entouré. Starke Stiere von Bacham. Des taureaux forts de Baran. Sie haben ihr Maul gegen mich ausgesperrt. Ils ont ouvert leur gueule contre moi. Sie sind wie Löwe, C'est comme des lions, die reißen und brüllen. comme des lions rugissants. Mein Herz ist wie Wachs geworden. Mon cœur est devenu comme de la cire. Was passiert denn? Qu'est-ce qui se passe ici? David hat Visionen. David a des visions. Aber was er sieht, sind keine Tiere, sondern sind dämonische Mais il Mächte. sait que ce qu'il voit, c'est pas des animaux, c'est des puissances démoniaques. Und dann geht die Vision weiter. Et la vision continue. Er sagt, die Hunde haben mich umgehen wie eine Rote. Et il dit que les chiens m'ont entouré, m'ont tout autour. Sie haben meine Hände und meine Füße durchbohrt. Ils ont percé mes mains et mes pieds. Alle meine Gebeine könne ich zählen. Tous mes os, je pourrais les compter. Sie schauen auf mich herab. Et ils me regardent. Sie teilen meine Kleider unter sich und mein Gewand werfen sie das los. Et ils se partagent mes vêtements. Er hat eine Vision von Jesus am Kreuz, Il a une vision de Jésus à la croix, aber er versteht es nicht. mais il ne le comprend pas. Er glaubt, dass sein Todesurteil ist. Il pense que c'est sa condamnation de mort. Er wisst ja, dass David ein Mörder war. Vous savez que David, c'était un meurtrier. Er hat einen unschuldigen Mann umbringen lassen. Il a laissé tuer une personne innocente. Und er weiß ganz genau, dass im Alten Testament steht geschrieben, wenn du jemand umbringst, wirst du umgebracht. Et il sait très bien, dans l'Ancien Testament, il est écrit, si tu tues quelqu'un, tu seras tué. Und dann hat er diese Vision, jemand am Kreuz. Et alors, il a cette vision de quelqu'un à la croix, Und er weiß oder er glaubt, das bin ich. et il pense et il croit que c'est lui-même. Und er spürt diesen Geist des Et Todes. il sent cet esprit de mort. Und dann steht geschrieben, Et alors, il est écrit, zwischen den Hörnern entre les cornes und in der Bibel, im Tempel drin, et dans la Bible, dans le temple, im Heiligtum, dans le lieu très saint, gibt es Hörner der Gnade. il y a les cornes de la grâce. Und wenn du diese Hörner berührt hast, Et quand tu touches ces cornes-là, die Menschen, die dich umbringen dürften, weil du jemand von ihrer Familie umgebracht hast, les personnes qui normalement auraient le droit de te tuer parce que toi tu as tué quelqu'un, die dürften dich nicht mehr umbringen, weil die Hörner der Gnade berührt hast. et ils n'ont plus le droit de te tuer parce que tu as touché les cornes de la grâce. Gnade La grâce bedeutet Leben. signifie la vie. Tod bedeutet Verurteilung. La mort signifie la condamnation. David spürt, dass sie diese Kreuzigung und er spürt diesen Tod. David sent cette crucifixion, David sent cette mort, Und dann berührt er diese Hörner der et Gnade. après il touche ces cornes de la grâce, Und dann macht er etwas. et après il fait quelque chose. Nach dem Psalm 22. Après le psaume 22, Da schreibt er den Psalm 23. il écrit le psaume 23. Der Herr ist mein Hirte, mir wird nichts mangeln. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Er hat die Offenbarung von Jesus Christus. Il a une révélation de Er Jésus-Christ. weiß, er hat den Messias gesehen. Il sait, il a vu le Messie. Und dann schreibt er den nächsten Et Psalm. après, il écrit le prochain psaume. Mach hoch die Tür. Élevez vos linteaux, Mach hoch die Tür. élevez vos linteaux. Der König der Könige Le kommt. roi des rois vient. Und er hat total eine prophetische Sicht für das Neue Testament. Et il a une vision prophétique pour le Nouveau Testament. David, David, der ging von Sieg zu Sieg. il va de victoire en victoire. Aber da hat er den Tod gesehen. Mais là, il a vu la mort. Er ist konfrontiert worden mit dem Tod. Il a été confronté avec la mort. Er hat die Gnade berührt. Il a touché la grâce. Und in dem Moment wird er Prophet. Et à ce moment, il devient prophète. Du wirst nicht Prophet, Tu ne deviens pas prophète weil du ein guter Gemeindemitarbeiter bist. parce que tu es un bon collaborateur de l'Église Weil du eine tolle Gemeinde gehst. ou parce que tu vas dans une super Église. Du wirst Prophet, Tu deviens prophète indem dass du den Tod konfrontiert dans hast. ce que tu as confronté la mort.
Vor einige Jahre Il y a plusieurs années, haben wir Prophetenschul in Heidelberg gehabt. on avait une école de prophètes à Heidelberg. Und ich hatte jeden Monat einen Prophet eingeladen. Et tous les mois, j'ai invité un prophète. Die kamen von Afrika, von Amerika, von Asien. Il venait d'Afrique, d'Asie, d'Amérique. Und sie haben alle ihre spezielle Lehre gehabt. Et ils avaient chacun leur enseignement particulier, personnel. Aber jeder von denen, Mais chacun d'entre eux, chacun, ich habe sie nachgefragt, j'ai demandé après, habe in ihrem Leben fast einen Punkt gehabt, wo sie fast gestorben wären. ils avaient tous un point où ils étaient presque morts. Eine Konfrontation mit dem Tod. Une confrontation avec la mort. Die seltsamste Geschichte. Les histoires les plus bizarres. Konfrontation mit dem Tod. Une confrontation avec la mort. Die Gnade bekommen. Ils ont reçu la grâce. Und ins Prophetische gegangen. Et ils sont entrés dans le prophétique. Tod. La mort. Gnade. La grâce. Leben. La vie. Prophet. Prophète. Und ich glaube, das ist etwas wie ein Prinzip von Gott ist. Et je crois que c'est un principe de Dieu. Gott lässt öfters den Tod kommen. Dieu laisse souvent venir la mort. An manchen Momenten, Dans certains moments wo du dir wünschst zum Sterben. où tu souhaites mourir, Du hast keine Lebensenergie mehr. tu n'as plus d'énergie pour vivre. Wenn ich nur nicht mehr auf dieser Welt wäre. Si seulement j'étais plus sur cette terre. Und du spürst diesen Tod. Et tu sens cette mort. Und du hast sogar Sehnsucht zum Tu as Sterben. même envie de mourir. Manche haben Träume, wo sie ihre eigene Beerdigung sehen. Certains ont des rêves où ils se voient même à leur enterrement. Und dann denken sie öfters, sie sind selbst schuld. Alors ils pensent même, ils sont fautifs eux-mêmes. Stehst du, sie sind verdammt. Ils sont condamnés. Nein, Non. Gott lässt es zu, dass der Tod näher kommt. Dieu autorise que la mort vienne plus proche Dass du sie konfrontieren kannst. pour que tu puisses confronter Und dass du immun wirst et que tu sois immunisé gegen den Tod. contre la mort. Wenn der Tod kommt, Quand la mort vient, konfrontiert dich. te confronte, Du kannst ihm sagen, tu peux lui dire, was willst du mir antun? qu'est-ce que toi tu veux me faire? Willst du mich umbringen? Tu veux me tuer? Dankeschön, dann bin ich schneller bei Jesus. Merci, je suis plus vite chez Jésus. Dankeschön. Merci. Aber du kannst mich nur umbringen, wenn Gott es zulässt. Mais tu peux que me tuer si Dieu l'autorise. Und wenn er dir keine Zulassung gegeben hat, Et s'il ne te l'a pas autorisé, dann bitte schön, hau ab. s'il te plaît, dégage. Ich konfrontiere dich. Je te confronte. Ich habe von dir keine Angst, J'ai pas peur de toi weil Jesus hat dich konfrontiert. parce que Jésus t'a confronté. Und Jesus hat dich besiegt. Jésus était victorieux sur toi. Du wirst weggehen. Tu vas t'en aller. Und weißt du, wenn du gelernt hast, das zu machen, Et si tu as appris à faire ceci, dann kommt das Prophetische immer stärker. le prophétique viendra toujours de plus en plus fort. Die Salbung, das Leben zu bringen, wird immer stärker werden. Et cette onction de vie en toi va devenir de plus en plus forte. Und du wirst mehr und mehr in das Prophetische Et reingehen. tu vas aller de plus en plus dans le prophétique. Ich weiß, dass der Tod, Je sais que la mort, dieser Geist des Todes, wird stärker werden. cet esprit de mort va être plus fort. Der wird kommen, Il va venir weil es ist die letzte starke Waffe vom Teufel. parce que c'est la dernière grande arme de l'ennemi. Laut Aussage vom Staat D'après ce que l'État dit, hat es bis 7 Millionen Menschen, schätzt man, sind gestorben an Corona oder mit Corona. il y a 7 millions de personnes qui sont mortes avec ou porteurs du corona. Weißt du, Corona hat die Fähigkeit gehabt, Millionen Menschen umzubringen und in vielen Ländern hat man sie gar nicht gezählt. Tu sais, Corona a la capacité de faire mourir des millions de personnes et dans certains pays, on ne les a pas comptés. Ich habe gerade in den Nachrichten gehört heute, dass Nordkorea das erste Mal gemeldet hat, dass sie jetzt auch Toten haben. Et j'ai juste entendu aujourd'hui que la Corée du Nord a dit qu'ils ont aussi eu des morts, mais ils ne l'avaient pas dit. Heute das erste Mal. Aujourd'hui, la première fois. Und die Behörden sagen, sie schätzen, dass Millionen Menschen umkommen werden. Et ils estiment que des millions de personnes vont mourir. Ein kleiner Virus Un petit virus hat viele Menschen umgebracht. a tué beaucoup de personnes. Auch Christen, Aussi des chrétiens, auch Pastoren, aussi des pasteurs, auch geistliche Leiter. aussi des leaders spirituels. Der Geist des Todes L'esprit de mort
wird noch einmal ganz stark auf die Erde kommen, va revenir très fortement sur la terre. weil er weiß, die Tage sind gezählt, weil der Geist des Lebens durch Erweckung kommen wird. Parce qu'il sait que cet esprit de mort, ces jours sont comptés, parce qu'il sait que l'esprit de vie va revenir très puissamment. Und die Konfrontation wird stattfinden. Et cette confrontation va avoir lieu. Wir sind Träger des Lebens Gottes. Nous, on est porteurs de la vie de Dieu. Ich glaube, einige von euch Je crois que certains d'entre vous, wird so ein kleines Licht aufgehen. il y a une petite lumière qui va s'allumer. Warum hast du so viel Tod in deiner Familie gesehen? Pourquoi tu as vu tellement de morts dans ta famille? Warum hast du diese schreckliche Sache gesehen? Pourquoi tu as vu ces choses tellement terribles? Weil Gott sagt, ich möchte dich diese Konfrontation lernen. Et parce que Dieu dit, moi j'aimerais t'apprendre cette confrontation. Du wirst nicht immer siegreich sein. Tu n'auras pas toujours la victoire. Meine älteste Tochter Ma fille aînée, hat ein Baby verloren. elle a perdu un bébé. Sie hat ein Herzproblem gehabt Elle avait un problème au cœur und sie ist gestorben. et elle est morte. Und sie hat mich angerufen. Et elle m'a téléphoné. Papa, das Kind ist tot. Papa, le bébé est mort. Sie hat geschrien. Elle a hurlé. Papa, ich geb dir's. Papa, je te le donne. Du wirst wieder frisch erwecken. Réveille-le. Ich wusste, Je savais, Gott wird es nicht zurückbringen. Dieu va pas le faire revenir. Dann habe ich dieses tote Kind im Arm gehabt. Alors j'avais le bébé mort dans mes bras. Ich möchte sagen, es ist einer von den schlimmsten Momente meines Lebens. Je veux te dire, c'est un des moments les plus pires de ma vie. Tod hat das kleine Kind berührt. La mort a touché ce petit bébé. Meine Tochter schreit, Ma fille hurle, hol es zurück. cherche le nouveau. Und ich weiß ganz genau, Et je sais très bien, Gott hat Nein gesagt. Dieu a dit non. Okay. Und ich habe gesehen, Tod, du hast da gewonnen. Et j'avais vu que mort, là, tu avais gagné. Aber ich habe etwas gesagt. Mais j'ai dit quelque chose. Ich bleibe nicht in dieser Niederlage. Je reste pas dans cet échec. Ich werde mich rächen. Je vais me venger. Ich werde Tod Je konfrontieren. vais confronter la mort. Und ich weiß, es kommt die Zeit, Et je sais que le temps va venir wo es normal wird sein. où ça va être normal. Wir werden tote Auferweckung sehen. On va voir les morts ressuscités. Wir werden sehen. On va le voir. Wir werden den Tod On va konfrontieren. confronter la mort. Wir werden sehen, wie Tote wieder lebendig werden. Et on va voir que les morts vont ressusciter. Wir werden den Tod zurückschicken. On va renvoyer la mort. Und da möchte ich euch sagen heute C'est Abend, pour ça que j'aimerais vous dire ce soir, es gibt einen Geist des Todes. il y a un esprit de mort, Und es gibt auch den Geist des Lebens. mais il y a aussi l'esprit de vie. Ich habe so den Eindruck, J'ai l'impression, wir haben in Europa en Europe, so überlebt. on a survécu. So das Reich Gottes, Le royaume de Dieu, das Reich der Finsternis, le royaume des ténèbres, ein bisschen Gemeinde, un peu d'église, ein bisschen Grauzone. un peu de zone grise. Wir haben so überlebt. Comme ça, on a survécu. Aber ich weiß, Mais je sais, die Konfrontation wird kommen. la confrontation va venir. Gemeinde werden erschüttert werden. Les églises vont être ébranlées. Geistliche Leiter werden erschüttert werden. Les leaders spirituels vont être secoués. Und es wird Konfrontation geben. Et il y aura une confrontation. Und auf der anderen Seite wird Autorität und Leben Gottes ganz stark Et zurückkommen. de l'autre côté, il y a l'autorité. La vie de Dieu va revenir très puissamment. Ich hasse Religiosität, Je hais la religiosité weil es ist eine Form des Todes. parce qu'elle est une forme de mort. Ich liebe den Heiligen Geist. Moi, j'aime le Saint-Esprit. Ich liebe Autorität Gottes. J'aime l'autorité de Dieu. Ich will sehen, Je veux le voir wie Leben Gottes kommt. comme la vie de Dieu vient. Nicht allein von Totenauferweckung, Pas seulement réveiller les morts, sondern ich möchte sehen, wie geistlicher Tod weggeht. mais je veux aussi voir qu'un esprit de mort part. Ich will sehen, wo Leute in ihrer Seele Tod haben, Je veux voir comme les gens dans leur âme ont la mort, wo in ihrem Körper ein Stück Tod drin ist. où il y a un morceau de mort dans leur corps. Und ich will sehen, wie Leben Gottes zurückkommt. Et je veux voir que l'esprit de vie revient In deine Gefühle, dans les sentiments, in deinem Geist. dans ton esprit. Ich will diese Konfrontation sehen. Je veux voir cette confrontation. Ich will sehen, wie das Leben Gottes fließt. Je veux voir que l'esprit de vie coule de nouveau. Ich will sehen, Je veux voir dass Menschen kommen. que les gens viennent, Sie sind tot, sie sind nicht gläubig. ils sont morts Spirituellement. spirituellement. Und ich will sehen, wie der Geist des Lebens kommt. Et je veux voir que l'esprit de vie revient. Und diese Konfrontation Cette confrontation und ihre Tod geht weg. et leur mort s'en va.
Ich habe eine Freizeit gemacht J'avais fait un séminaire in Frankreich En France. im Jura. dans le Jura. Und eine Frau hat mich angerufen, Une femme m'avait téléphoné. ihr Mann ist ungläubig, Son mari est pas croyant. darf er mitkommen? Est-ce qu'il peut venir avec? Und ich sagte, natürlich, Je dis bien sûr. kann kommen. Il peut venir. Ja, muss er reingehen in den Gottesdienst? Est-ce qu'il faut qu'il rentre dans la salle de culte? Sag ich, nein, er muss nicht kommen, aber er darf kommen. Non, il doit pas venir, mais il a le droit de venir s'il veut. Und dieser Mann war Atheist, Et cet homme, c'était un athée, es war ein Franzose, c'était un Français, und er ist in einer atheistischen Familie aufgezogen worden. et il a grandi dans une famille athée. Und da sitzt er sich rein, sagt, ich bin interessiert für alles, Et il vient, il s'assied, il dit, bon, moi je suis intéressé à tout, aber ich bin Atheist. mais je suis athée. Und er saß dahinter Il était assis là, comme und ça, er hat dazugehört. il l'écoutait. Und ich merkte, dass er mit der Predigt nichts anfangen kann. Et je remarquais qu'il ne pouvait rien commencer avec ce que je prêchais, Mit dem Lobpreis auch nicht. mais avec la louange non plus. Aber ich habe dann bewusst vor jedem Gottesdienst eine von unseren Jugendlichen genommen Et consciemment, j'ai pris nos jeunes à chaque début de culte, une ou deux personnes, und sie haben Zeugnis et gegeben, ils ont donné un témoignage. wie sie Jesus gefunden haben. Comment ils ont trouvé Jésus. Und das hat ihn interessiert. Et ça l'intéressait. Konnte er sich nicht vorstellen. Ça, il ne pouvait pas se l'imaginer. Einer morgens, einer abends. Une le matin, une le soir. Und ich merkte immer, wie immer so die Arme so runterfallen langsam. Et je remarquais que son attitude, ses bras commençaient à s'ouvrir doucement. Und ich merkte dann am 4., 5. Tag, Et je remarquais le 4e, 5e jour, etwas ist passiert. quelque chose s'est passé. Es fang an, oh. Ça commence à... Und dann habe ich gewusst, jetzt probiere ich es. Et après, je savais, maintenant je vais essayer. Und ich habe einen Aufruf gemacht. Et j'ai fait un appel. Und ich habe ihn gefragt, Je l'ai demandé, möchtest du dieser Jesus, wie du gehört hast, auch haben? est-ce que ce Jésus dont tu as entendu parler, est-ce que tu veux aussi l'avoir? Dieser Jesus, wie die Jugendliche getroffen hat. Ce Jésus qui avait rencontré les jeunes? Sagt er, ja. Il dit oui. Ah, müsste ich haben. Und er hat gesagt, komm nach vorne. Alors j'ai dit, viens devant. Und es fingen schon Leute im Raum an zu sagen, Halleluja. Et les gens dans la salle disaient déjà Alléluia. Und dann habe ich ein Gebet vorgesprochen, Alors j'ai dit une prière das Sündergebet. pour les pécheurs. Und er hat es nachgesagt. Et il l'a répété. Ich möchte Jesus in meinem Herzen haben. J'aimerais avoir Jésus dans mon cœur. Und dann Amen. Et Amen. Und alle haben sich gefreut, Et tous se sont réjouis, aber ich nicht. mais moi pas. Ich habe gemerkt, er hat das Gebet, J'ai remarqué, il avait fait la prière, aber es war immer noch tot. mais il y avait quand même encore la mort. Und das Leben Gottes ist nicht La reingegangen. vie de Dieu n'était pas rentrée en lui. Und er hat gesagt, bete es nochmal. Et on a dit, on prie encore une fois. Aber es hat sich nicht verändert. Ça n'a rien changé. Und da habe ich gesagt, komm, wir stehen alle auf. Alors j'ai dit, venez, on se lève tous. Ich wusste, es ist irgendwo eine Konfrontation. Et je savais que quelque part, il y avait une confrontation. Wir sind aufgestanden Tous se sont levés. und wir fingen an zu beten. On a commencé à prier. Und da kommt meine Frau vor Et mon épouse vient devant und sagt, sie hat gesehen, et elle dit, elle a vu dass Engel da sind que les anges sont là und dass irgendwo ein Pakt geschrieben worden ist, dass dieser Mann nicht zu Jesus kann kommen. et elle a vu qu'un pacte avait été écrit que cet homme n'arrive pas à aller vers Dieu Und dass dieser Tod ihn kontrolliert. et que cette mort le contrôle. Und ich schaue sie an und sage, was sollen wir machen? Et je la regardais, je dis, qu'est-ce qu'il faut qu'on fasse? Sie hat gesagt, man solle beten, dass dieser Pakt zerbrochen wird. Et elle a dit, il faut qu'on prie pour que ce pacte soit brisé. Wir haben angefangen zu beten. On a commencé à prier Und wir haben gesagt, dieser Pakt, wir zerbrechen es in Jesu Namen, was geschrieben worden ist über diesen Mann. et je dis, ce pacte est brisé au nom de Jésus, ce qui avait été écrit au sujet de cet homme. Und dann habe ich ihm noch die Hand aufgelegt. Après, je lui ai juste imposé la main Und es machte et ça fait chut. und der Geist des Todes ist rausgegangen L'esprit de mort l'a quitté und der Geist des Lebens ist et reingegangen. l'esprit de vie est rentré en lui. Und der Geist des Lebens ist rausgegangen. Der Geist des Lebens ist reingegangen Et l'esprit de vie est rentré en lui. und der Geist des Todes ist Et weggegangen. l'esprit de mort l'a quitté. Und er wurde sofort Il wiedergeboren. était tout de suite né de nouveau. Es war eine Konfrontation. Il y avait une confrontation. Es gibt Leute, die sind gebunden. Il y a des gens qui sont liés. Es sind Flüche da. Il y a des malédictions qui sont là. Er weiß gar nicht, was im Okkulte alles gemacht wird. Vous savez pas, vous n'avez pas de notion de tout ce qu'on fait dans l'occultisme.
und wo der Geist des Todes Anrecht hat. où l'esprit de mort a des droits. In Jesu Namen, Au nom de Jésus, wir werden den Geist des Todes konfrontieren. nous, on va confronter l'esprit de mort. Aber das kannst du nur machen, Mais ça, tu peux que le faire wenn du selbst den Tod konfrontiert hast. si toi, tu as confronté l'esprit de mort. Wenn du frei geworden bist vom Angst des Todes. Si toi, tu es libre, libéré de la peur de la mort. Der Geist des Todes kann kommen. L'esprit de mort peut venir. Was will er mir antun? Qu'est-ce qu'il peut me faire? Ich habe Leben Gottes in mir drin. J'ai la vie de Dieu en moi. Und Gott beschließt, wenn ich gehe. Dieu décide quand je m'en vais. Nicht der Geist des Todes. Pas l'esprit de mort. Gott beschließt es. Dieu décide. Und der Geist des Todes weiß es. Et l'esprit de mort le sait. Ein Mann kam in unsere Gemeinde. Un homme venait dans notre église. Ich habe für ihn gebetet. J'ai prié pour lui. Und ich habe ein Wort. Et j'avais une parole. Und das Wort hat geheißen, mit 46 Jahren wird er mit Herzinfarkt sterben. Et cette parole que j'avais eue, c'est à 46 ans, il va mourir d'un infarctus. Ich habe es gesehen. J'ai vu ça. Es war wie unterschrieben, mit 46 Jahren wird er sterben. C'était comme, et je l'ai vu écrit avec, signé à 46 ans, il meurt. Und dann habe ich ihn gefragt, Alors je l'ai demandé, wie alt bist du denn? tu as quel âge? Sagt er 45. 45. Okay. Je dis, OK. Da sage ich, hör mal zu, das ist das, was ich gesehen habe. Et je lui dis, écoute, ça et ça, j'ai vu. Da war er total berührt. Il était touché. Er sagt er, vor ein paar Jahren war er auf einem Jahrmarkt. Et il dit, il y a quelque temps, il était à un marché. Und dann war ein Inder dort und er hat ihm die Hand gelesen. Et il avait un Indien, il lui a lu la main. Und er hat gesagt, schon mal auf deine Lebensding, mit 46 wirst du sterben an einem Herzinfarkt. Et il a dit, dans la ligne, là, la ligne du milieu, on voit que tu vas mourir à 46 ans d'un infarctus. Es war ein Todesurteil. C'était une condamnation de mort. Es war ein Fluch. C'était une malédiction. Und ich habe gesagt, weißt du was? Et tu sais quoi? Dieser Geist des Todes, wir sagen, stopp, gehört nicht mehr dir, du musst gehen. Et on va dire à cet esprit de mort, tu n'appartiens plus à cette mort, tu vas le quitter. Heute ist er über 70. Aujourd'hui, il a plus de 70 ans. Letzten Sonntag oder vor 14 Tagen habe ich ihn gesehen, habe für ihn gebetet. Il y a 2 semaines, je l'ai vu, j'ai prié pour lui. Gott hat ihn total berührt. Dieu l'a complètement touché. Wir haben Autorität On a de l'autorité gegen Tod. contre la mort. Darf ich euch eine letzte Geschichte J'ai erzählen? le droit de vous raconter une dernière histoire. Weil ich liebe sie. Moi, je l'aime. Wir haben in unserer Gemeinde ein Ehepaar gehabt, Dans notre église, on avait un couple, Maria und Erwin. Erwin et Maria. Und das waren so die geistlichen Opas, Oma von meinem Sohn Samuel. Et c'était comme ça les grands-parents spirituels de mon fils. Und die haben ganz viel für den gemacht. Et ils ont fait beaucoup de choses pour lui. Und mein Sohn war öfters mit denen in Urlaub. Et mon fils était souvent avec eux en vacances. Und dann ging es dem Erwin sehr schlecht. Et une fois, il allait pas bien. Er war im Il Krankenhaus était à l'hôpital. und sind heimgeschickt zum Sterben. Et ils l'ont renvoyé à la maison pour Er mourir. war, glaube ich, so 76 oder 77 Jahre. Il avait 76, 77 ans à peu près. Und dann habe ich ihn nochmal besucht Alors j'ai de nouveau visité und habe meinen Samuel mitgebracht. et j'ai emmené mon petit Samuel. Der war, glaube ich, 7, 8 Jahre alt. Peut-être 7, 8 ans. Und ich habe ihn mitgenommen, auf Abschied zu nehmen von ihm. Je l'avais emmené pour qu'il puisse dire au revoir à cet homme. Und wir saßen in seinem Schlafzimmer. Et on était comme ça dans la chambre. Samuel saß neben mir Samuel était à côté de moi. und der Erwin lag im Bett. Erwin était dans le lit. Das Betttuch war ganz weiß Le drap était tout blanc. und der Mann war auch ganz weiß. Et l'homme était aussi tout blanc. Wir hatten ihn fast nicht mehr On gesehen. le voyait presque plus. Und ich sagte, Erwin, Et je disais, Erwin, ist deine Zeit gekommen? est-ce que ton temps est venu? Und er sagte, ja. Il disait oui. Und der Samuel war da, Samuel était à côté was ein Kind schon sehen kann. Und er wusste, Opa wird weggehen. et il était là et il savait que Opa allait partir. Und der Erwin sagt, ja. Et Erwin a dit oui. Und plötzlich spricht Gott zu mir Tout d'un coup, Dieu me parle und sagt, Piero, ich möchte ihm noch gern 10 Jahre schenken. et il dit, Pierrot, j'aimerais encore lui offrir 10 ans. Und ich sagte, Erwin, Et je disais, Erwin, ich glaube, Gott möchte dir noch 10 Jahre je schenken. crois que Dieu veut encore te donner 10 ans. Möchtest du das? Est-ce que tu voudrais ça? Guckte mich mit großen Augen an, Il me regarde avec des grands yeux. liegt so im Bett drin, Il est dans son lit. sagt er, ja. Il dit oui. Ich habe ihm so die Hände aufgelegt. Je lui ai imposé les mains. Ich habe ihm prophezeit 10 Jahre. J'ai encore prophétisé 10 ans.
Er lag immer noch da. Il était toujours encore couché là. Dann habe ich mit Samuel gesagt, komm, wir gehen rüber. Et je disais, Samuel, viens, on va de l'autre côté. Maria hatte Abendessen gemacht Maria avait fait un repas für Samuel und für mich. pour Samuel et moi. Und wollte gerade Tischgebet machen zum Essen. On voulait juste faire la prière pour le repas. Kommt der Erwin rein, Erwin rentre. sitzt sich an den Tisch und fängt an mit uns zu essen. Il s'assied à table et commence à manger avec nous. Die Maria guckt nur so, Marie a regardé avec des grands yeux. kein Wort gesagt. Elle n'a rien dit du tout. Mein kleiner Samuel war 7 Jahre alt, Mon petit Samuel avait 7 ans. aber er wusste, was es war. Il savait ce que c'était. Wenn ich schon dran bin, eine letzte. Pendant que j'y suis, je raconte encore une dernière. Vor einige Jahre Il y a plusieurs années, hat mir meine Mutter angerufen ma maman m'avait téléphoné. und gesagt, Papa geht's ganz schlecht. Je disais, papa, il va pas bien du tout. Und er war so gerade 80 Jahre alt Il avait geworden. environ 80 ans. Und ich habe ihn besucht. Je l'ai visité. Es war ein tiefgläubiger Mann. C'était un homme très très pieux. Und ich sag, Papa, was ist los? Je disais, papa, qu'est-ce qui se passe? Willst du gehen? Est-ce que tu veux aller? Da sagt er mir, wenn Gott es will, Alors il me dit, si Dieu le veut, ich werde gehen. je vais aller. Und irgendwo wusste ich so, etwas stimmt nicht. Et quelque part, je savais qu'il y a quelque chose qui n'est pas tout à fait juste Ich là. spürte, dass der Tod da ist Je sentais que la mort était là und er war bereit. et il était prêt. Und da fragte ich ihn, Et je lui ai demandé, möchtest du noch gern einige Jahre haben? est-ce que tu voudrais encore avoir quelques années? Dann guckte er mich in die Augen Alors il me regarde dans les yeux. und sagte, ich hätte gern noch die Mutter gepflegt. Moi, j'aurais encore bien voulu soigner maman. Ich hätte gern noch geholfen, ein paar Jahre. J'aurais bien encore voulu l'aider plusieurs années. Du weißt, es geht ja nicht so gut. Tu sais qu'elle va pas tellement bien. Und dann guckte ich ihn an und sagte, Alors je le regardais. weißt du, Gott fragt dich, was willst du? Alors je le regardais, je demande, tu sais, Dieu demande, qu'est-ce que tu veux, toi? Und ich sagte, Papa, ich gehe zum Zimmer weg. Et je disais, papa, maintenant je vais quitter la chambre. Und das, was du mir gesagt hast, Et ce que toi tu m'as dit, das sagst du jetzt deinem Gott. maintenant ça tu vas le dire à ton Dieu. Dann guckt er mich an Il me regarde und ich wusste, er hat es verstanden. et je savais, il avait compris. Ich habe den Glaube gesehen. J'ai vu la foi. Ich gehe runter. Je descends. Meine Mutter war ganz sauer, weil ich sie nicht reingelassen habe. Ma maman était fâchée parce que je l'avais pas laissé entrer. Es war mir egal. Ça m'était égal. Ich wusste, ich muss allein mit meinem Vater reden. Je savais que je devais être tout seul avec mon papa. Weißt du was? Mein Papa hat noch 10 Jahre gelebt und hat die Mutter gepflegt und die Mutter ist vorher gestorben. Et tu sais, papa a encore vécu 10 ans. Il s'est occupé, soigné maman et elle est morte avant lui. Gott hat seinen Wille respektiert Dieu a respecté sa volonté und hat den Tod weggeschickt. et il a renvoyé la mort. Viele Christen sterben viel zu früh, Beaucoup de chrétiens meurent beaucoup trop tôt weil sie akzeptieren das Urteil vom Tod. parce qu'ils acceptent la condamnation de la mort. Und ich sage euch etwas, nicht der Tod entscheidet, sondern Gott entscheidet. Moi, je veux vous dire une chose, c'est pas la mort qui décide, c'est Dieu qui décide. Versteht ihr? Vous comprenez ça? Ich will es wissen und ich werde es wissen, wenn Gott mich holt. Moi, je veux le savoir et je le saurai quand Dieu viendra me chercher. Kein Autounfall Pas un accident de voiture oder etwas anderes. ou autre chose. Ich habe es mit Gott ausgemacht. Moi, j'ai fait ce deal avec Dieu. Ich weiß, wann er mich holen wird Moi, je sais quand il vient me chercher und ich werde es vorher wissen et je le saurai avant und ich werde mit Freude mit ihm gehen. et je vais avec joie aller avec lui. Es wird eine Feier sein im Himmel. Ça va être une fête au ciel. Diese Glaube musst du haben. Cette fois, il faut que tu l'aies. Hör auf, im Zufall zu glauben. Arrête de croire au hasard. Ich glaube nicht an Zufall. Moi, je ne crois pas au hasard. Ich glaube an Autorität Gottes. Moi, je crois en l'autorité de Dieu. An Autorität Gottes. À l'autorité de Dieu. Spürt ihr die Autorität? Est-ce que vous sentez cette autorité? Ist sie da heute Abend in Est-ce diesem qu'elle Raum est là drin? ce soir dans la salle? Es gibt so Bluttransfusionen, Il y a comme ça des transfusions de sang, aber es gibt auch eine Transfusion der Autorität und des Glaubens. mais il existe aussi la transfusion de l'autorité et de la foi. Heute Abend spüre ich so in meinem Geist drin, Ce soir, je sens comme ça dans mon esprit,
Gott möchte dir eine Autorität geben, Dieu voudrait te donner eine Autorität des Lebens, une autorité de vie gegen den Geist des Todes zu gehen, contre l'esprit de mort et d'aller contre. der wie deine Gedanken anbricht, Celui qui s'attaque à tes pensées, in deine Gefühle, à tes sentiments, in deinem Körper, à ton corps, in deine Familie, à ta famille, deine Kinder. à tes enfants. Es gibt Leute hier, Il y a des gens ici, du hast Kinder oder Enkel, die Probleme mit Drogen haben. tu as des enfants ou des petits-enfants qui ont des problèmes avec la drogue. Und weißt du was, das Problem ist nicht Droge, Et tu sais, le problème, c'est pas la drogue. sondern das Problem ist der Geist des Todes. Le problème, c'est l'esprit de mort. Und viele junge Leute, Et beaucoup de jeunes gens die Drogen nehmen qui prennent des drogues oder Exzesse mit Alkohol, ou qui font des excès avec l'alcool, die haben den Geist des Todes gespürt. ils ont senti l'esprit de mort Und sie haben keine Lebenslust mehr. et ils n'ont plus envie de vivre. Und dann ist ihnen alles egal. Alors tout leur est égal. Auch die Nebenwirkung von Drogen. Aussi les effets secondaires des drogues. Wenn du ein Kind oder einen Enkel kennst Si toi, tu connais un enfant ou un petit enfant und du siehst, wie ein Droge- und ein Alkoholproblem hat, et que tu vois qu'ils ont un problème avec la drogue ou l'alcool, bete nicht gegen die Droge, ne prie pas contre les drogues, sondern gegen diesen Geist des Todes. mais contre l'esprit de mort. Und proklamier Leben Gottes in die Kinder hinein. Et proclame la vie de Dieu dans ses enfants, Die Freude am Leben, la joie de la vie, dass Tod weggeht. que la mort s'en In ihre aille Gefühle, in ihre Gedanken. dans leurs pensées, dans leurs sentiments. Weißt du, wie Leute leiden, Tu sais comment souffrent les gens wenn der Geist des Todes sie berührt hat? quand l'esprit de mort les a touchés. Wie viel Teenie in Deutschland machen Selbstmord jedes Jahr? Combien de jeunes teenagers se tuent chaque année en Allemagne, In Europa. en Europe? Warum? Pourquoi? Weil der Geist des Todes sie berührt hat. Parce que l'esprit de mort les a touchés. Und kein Psychologe und kein Psychiater kann ihnen helfen. Aucun psychologue, aucun psychiatre ne peut leur aider. Sondern Gott ist das Leben. Mais Dieu est la vie. Gott ist das Leben. Dieu est la vie. Und wir müssen wieder diese Autorität Et il bekommen. faut de nouveau qu'on reprenne cette autorité. Und wir müssen gegen den Tod Et il gehen. faut qu'on aille contre la mort. Akzeptiere, wenn der Tod dich konfrontiert. Accepte que quand la mort te confronte, Lass ihn kommen. laisse-la venir. Wenn du spürst, er ist da. Et quand tu sens qu'elle est là, Okay, sagst Tod, bist da. et tu dis, ok, mort, tu es là, Guck mal, probier mal. maintenant essaie voir. Und dann fang an zu konfrontieren. Alors commence à confronter. Und du wirst sehen, du wirst sofort eine Stufe höher in das Prophetische Et reingehen. tu verras, tu iras tout de suite un niveau plus haut dans le prophétique. Amen. Amen. Wir wollen gerade einen Moment On veut juste un moment der Heilige Geist stärker rufen. appeler plus fortement le Saint-Esprit. Weißt du, wenn der Heilige Geist Tu sais, quand le Saint-Esprit das Wort bestätigt in deinem Herzen, confirme les paroles dans ton cœur, dann wird es wirksam. alors ça va agir. Lass der Heilige Geist dich berühren. Laisse le Saint-Esprit te toucher. Tief drin Tout au fond, spürst du diesen Tod. est-ce que tu sens cette mort? Vielleicht, wo in den letzten Tagen, in den letzten Wochen, in den letzten Monaten so Gedanken des Todes gehabt hast. Peut-être que les dernières semaines, mois, tu avais comme ça des pensées de mort en toi. Und heute Abend hast du Offenbarung. Et ce soir, tu as une révélation. Sag Gott, okay, ich hab's verstanden. Et dis à Dieu, ok Dieu, j'ai compris. Ich habe die Konfrontation erlebt. J'ai vécu la confrontation. Ich werde aufstehen Je vais me lever. mit deiner Autorität Je vais prendre ton autorité. und werde anfangen, diesem Tod zu konfrontieren. Je vais commencer à confronter cette mort. Autorität haben, Confronter cette haute mort. Autorität bekommen. Recevoir l'autorité. Sie ist hier heute Abend, Elle est là ce soir. in diesem Raum, Dans cette salle, du wie zuschaust, toi qui regardes, bei dir zu Hause. chez toi à la maison. Diese Autorität kommt in dein Wohnzimmer. Cette autorité vient chez toi dans ton salon. Ist egal, wo du bist. Peu importe où tu te trouves, Empfange. reçois. Du wirst konfrontieren. Tu vas confronter. Komm, heb mal deine Hände, Moment, so Gott. Élève voir tes mains vers Dieu.
Komm, stehen wir vielleicht im Moment noch auf. On se lève encore ensemble. Und das Feuer Gottes wird kommen. Le feu de Dieu va venir. Das Feuer Gottes wird Menschen berühren Le feu jetzt. de Dieu va toucher les personnes. Es wird berühren. Vous allez être touchés. Es wird kommen. Ça va venir. Einige werden Befreiung bekommen vom Tod. Certains vont être libérés de la mort. Aber das Feuer Gottes wird kommen. Et le feu de Dieu va venir. Das Feuer von Elia, Ce feu de Élie, es wird kommen. ça va venir. Es wird kommen. Ça va venir. Ich sehe gerade im Geist, Je vois dans l'esprit wie maintenant. die unsichtbare Welt Türen aufgehen. Comme dans le monde invisible, des portes s'ouvrent. Es gehen Türen auf. Que des portes s'ouvrent. Und ich möchte noch etwas machen. J'aimerais faire quelque chose. Ich möchte bis auf 3 zählen. Je vais compter jusqu'à 3 Und wir werden einen Siegeschrei machen. et on va pousser un cri de Ein victoire. Siegeschrei. Un cri de victoire. Und für einige Leute wird wie so der Geist des Todes zerbrochen werden. Et puis chez certains d'entre vous, Der l'esprit Geist de des mort va Todes être Er brisé. wird zerbrochen Il werden. va être brisé. Du wirst einen Sieg über den Tod bekommen Tu heute vas avoir Abend. une victoire sur la mort ce soir. 1, 1, 2, 2, 3. 3. Danke, Herr, dass Tod weggegangen ist. Merci Seigneur que la mort est partie. Und dass das Leben Gottes kommt. Que la vie de Dieu vient. Wow, atme es ein. Inspire. Es ist eine ganz neue Salbung des Lebens, wie da ist. Il y a une nouvelle onction de la vie qui est là. Eine Salbung des Lebens. Une onction de la vie. Es kommt über dich. Es kommt Ça vient jetzt. maintenant. Eine Frau, es geht gerade in deinen Unterleib hinein. Il y a des femmes, ça va dans le bas-ventre. Du bist krank in deinem Unterleib. Tu es malade dans ton bas-ventre. Du weißt es. Tu le sais. Und du hast den Tod schon gespürt. Tu as déjà senti la mort. Aber Gott sagt, ich möchte dir heute Abend Leben in dein Unterleib Mais reinsprechen. Dieu dit ce soir, je veux parler, proclamer la vie dans ton bas-ventre. Leg deine Hände auf dein Unterleib. Mets tes mains sur ton bas-ventre. Weil jede Form des Todes wird von deinem Unterleib rausgehen. Parce que toute forme de mort va sortir de ton bas-ventre. Und das Leben Gottes wird Et kommen. la vie de Dieu va venir. Es kommt. Ça vient. Ich sehe gerade, wie die Eierstöcke von einer Frau berührt werden Je jetzt. vois comme les ovaires d'une femme sont touchés maintenant. Sie werden ganz neu gemacht. Ils sont complètement renouvelés, Sie werden ganz neu. complètement nouveaux. Du wirst wie neue Eierstöcke Tu bekommen. vas avoir comme de nouveaux ovaires. Das geschieht gerade jetzt. Maintenant, c'est maintenant. Das ist ein Gott, die Wunder tut. C'est un Dieu qui fait des miracles. Jetzt. Maintenant. Danke, Herr, dass der Geist des Lebens, Merci que l'esprit de vie, dass er da ist. qu'il est là, Dass er da ist. qu'il est là. Du bist Träger des Lebens Gottes. Tu es porteur de la vie de Dieu. Du bist Träger des Lebens Gottes. Tu es porteur de la vie de Dieu. Und eine prophetische Salbung berührt dein Leben. Et une onction prophétique touche ta vie. Du wirst Worte aussprechen über Leute. Tu vas proclamer des paroles sur des gens. Prophetische Worte. Ce sont des paroles prophétiques. Und das Leben Gottes wird den Menschen zurückkommen. Et la vie de Dieu va revenir dans ces personnes. Deine Worte Tes paroles werden Leben bringen. vont amener la vie. Sie werden Leben bringen. Elles vont amener la vie. Leben bringen. Amener la vie. Atme es ein gerade. Inspire Es ist maintenant. jetzt hier. C'est là, c'est ici. Es ist jetzt hier. C'est ici maintenant. Du bist ein wunderbarer Gott. Tu es un Dieu merveilleux. Ein wunderbarer Gott. Un Dieu merveilleux. Lass uns einen Moment haben, wo wir ihn anbeten. Adorons-le encore un moment. Sag ihm, wie gut er ist. Dis-lui combien il est bon. Vive
Dein Name ist süß wie Honig, erfrischend wie Wasser ist dein Geist. Dein Wort ist ein Licht auf meinem Weg. Jesus, ich liebe dich, ich liebe Du bist der Weg, die Wahrheit und das Leben. Du bist der Weg, die Wahrheit und das Leben. Oh, ja, na, na. Oh
Ich bete Lamm auf dem Thron. Ich bete Lamm auf dem Thron. Denke das Wort, wir erheben dich. Hier und jetzt, Tod, wo ist dein Stachel? Tod, wo ist dein Stachel? Oh, wir verkündigen das Leben und jeder Tod muss weichen, denn du bist das Leben. Jesus, du bist das Leben. In mir. Und jede Stimme des Todes muss schweigen.